Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi bersama Adit Purbandowoso. Pada kesempatan malam hari ini kita mau berburu lagi kawan, berburu di malam hari ya, mencari musang, kukur, pokoknya semua hewan lah yang ada ya. Mudah-mudahan kita poin kawan ya. Jangan lupa dukungannya ya, di subscribe, like, dan tekan loncengnya ya buat kalian yang baru bergabung. Buat kalian yang sudah lama, jangan lupa tinggalkan jejak kawan, biar bisa juga musang kawan, berkunjung ke kalian. Kita saling support ya. Oke, nah, seperti apa keseruannya? Yuk kita ikutin kawan. Digit terus. Oh, ada jual. Jual. Oh. Wah, silang pukor wah. Ada ya? Iya. Musang kawan, musang. Tadi ya. Dia lari ke pohon bambu ya kawan ya. Biasanya susah kalau di pohon bambu kawan, rimbun ya. Mudah-mudahan masih ketemu kawan. Tadi ada narik bro. Mun ngate daftar apa anu? So ngate datar, ngate atas. Itu bunyinya kodok kawan ya, bukan bunyinya burung ya. Kita masih mencari kawan ya. Ada bekas darahnya tuh, kawan. Ada kawan di bawah mengikuti bekas darahnya ya, yang tadi yang kena kawan. Iya pada dia. Kena kawan. Musang kawan. Ke atas. Di mana?
Hmm. Tuh kawan, kena ada kawan. Musang ya. Mantap. Coba apaan? Mantap. Gimana nak Mas Dek? Musang. Loh, Ya, kecil ya. bunyi apa kata no? Lima ka taron na la. Usang na. Dia. Oh, jadi enak boleh. Mantap kawan, poinnya. Poin musang. Doren cak anu doren. Coba. Ini jadi. Lagi. Tuh ya. Musang. Jo. Bau. Mantap. Ini nih mas. Poin musang. Apa bentuk bulu? Boleh ya. Sip. Oke, langsung kita cari lagi kawan. Nah, tak lagi coba. Poin musang ya. Cak yo. Cak. Sangat tinggi. Lagi gitu. Saya beron. Mati kumdone. Mangkan diri tahu gitu deh. Nah, kau dengar teori, dan lo kuat nih. Kalau kita ada kita nak keluar di laut ngerti. Ada lagi kawan. Dari pohon bambu sini ya. Ternyata nggak ketemu kawannya, hilang di sini nih, di pohon bambu ya, rimbun kali kawannya, dia masuk ke dalam. Jadi kita poin satu saja kawannya, musang ya. Saya ucapkan sampai di sini dulu ya. Apabila ada video kurang menghibur, saya bersama kawan-kawan mohon maaf ya. Dan jangan lupa dukungannya kawannya, tanpa kalian Mas Adi tidak semangat ya. Di subscribe, like dan tekan loncengnya dan tinggalkan jejak. Oke, sampai di sini dulu. Kita ketemu di lain kesempatan. Ini poinnya kawannya, tukukur 2, musang 1 ya. Oke, sampai ketemu di lain kesempatan. Salam satu laras.